Manipur Youth League MAYOL na SHINDUNA MAMANG CHAHI December gi tang kundagi HOUKHIBA tang mapan PHAOBA CHATKHIBA EIKHOIGI ANOUBA langon gi PAOJEL PUBA Lamshang Khongchat Mateng Panglakkhiba Pumnamkpu MAYOL na Ikai Khumnaba Utlakli hiram asigi matang danga si Manipur Press Club na pangthokpa Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada MAYOL gi convener Asem Prince na hai numit kun ga mathoi ni chubna tampaki tongan mafam da chatkhiba MAYOL gi Lamshang Khongchat aduda pangal sel amadi wakhal gi mateng Panglakkhiba Pumnamak thagat pa fongdokli Lamshang Khongchat adu gi saruk amo oina tongan mafam da pangthokhiba miyam gi mifam da choba mateng Panglakkhiba club organization mera paibi madi lanai miyoi singmoi kai khumna botli Loinana Lamshang Khongchat adu karida soikhigate haiduna senavikhiba Manipur police amadi ambulance amasung staff na chingba kaya mateng Panglakkhiba health department gi personal sing na lawkhiba thodang pumnamak singtha ningai ni Lamshang Khongchat adu gi aroiba numita Manipur University gi campus sa pangthokhiba miyang gi mifam adu mapum fana na bohonabada achoba thodang lawduna sound service amadi atei polam kaya tengbang pirakhiba pumnamaki tawbimol MAYOL na kawbu ngamloi Loinana Khongchat adu mapum fan kiba mahiroi khunai gi hanba leitraba thona adubusu awangba thakta Ikai Khumnaba Utlakli MU gi campus sa pangthokhiba miyam gi mifam aduna lawkhiba warep sing MAYOL na thabak ta onthokna na bahonagani masida miyam na tawhaningba ahenba leirabadi poktak pibirao hauzik oiriba leipak ki fibam asi achumba mayon amada puna na bahonabada naha singi thodang chawi maram aduna naha sing achetpa firep amaga loinana punsinduna lamdam asigi mapum phaba saktam nauhona na sagatna na mapuna hona minasi haina prince na makhatana fongdorake akoina tawjarakpa thabak thong sing aduda miyamna puning thogot piu haibasi fongdoksage ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯖꯦꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯜꯝꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯥꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗ ꯃꯌꯣꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ